بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله. نحمده, цунна хастам бо вай, ونستعينه, цуьнгара гӀо а доьху вай, ونستهديه, цуьнгара нисдар а доьху вай, ونستغفره, цуьнгара гечдар а доьху вай, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Оцу АллахӀ Делаца ларло вай, вай дегӀах хьа мел йолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله فلا مضل له, Дала ша нисвинарг а тилало цхьа а вац шуна. ومن يضلل, Дала тилийнарг, فلا هادي له, а нисло цхьа а вац шуна. وأشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хилларг АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, баккъалла Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама, ولو كره الكافرون, керста нахана и ца дезахь. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан дезална а, цунна тӀаьхьа мел ваьзначунна а, къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, баккъалла а бакъдолуш и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ечаьрца а ву шуна и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى, сийдолчу лекхачу Дала боху шен Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла а ламаз ма дара муъмин нахана тӀедиллина, хан тоьхна фарз. Уггаре хьалхара, Делан салам хийла Делан элчанна, Дала тӀедиллина долу фарз муьлха дерг ду? Ламаз ду. Къематде кхаччалц дӀагӀур долу фарз муьлха дерг ду? Ламаз ду. Къематдийнахь уггар хьалхара Дала Ӏамалаш юкъера жоп хоттур долу, хьесап дийр долу Ӏамал муьлха ю? Ламаз ю. Делан салам хийла Делан элча Исраъ вал МиӀражехь Далла дуьхьал вахча, Делан салам хийла Делан элчанна Дала тӀедиллира боху 50 ламаз. Цигара ялхалгӀа стигалане охьаваьлча, Муса-пайхамаро элира боху: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, Дала хӀун дилли хьуна фарз дина тӀе?» аьлла. Делан салам хийла Делан элчано элира боху: «50 ламаз фарз дина тӀедилли шена», аьлла. Мусас элира боху: «Я Мухьаммад, сихлолахь, Деле юхаволахь, хьан умматиг ларалур дац хьуна, хьан умматиг дӀадаккхалур дац хьуна 50 ламаз», аьлла. Делан салам хийла Делан элча кхозза тӀе вахара боху сийдолчу лекхачу вай Далла доьхуш а ламаз дайдар. ТӀаьххьара а Дала элира боху: «Я Мухьаммад, ша дарехь пхи ламаз ду хьуна, ялехь 50 ламаз ду хьуна», аьлла. Оцу АллахӀ Далла къинхетам бина вай умматин. ХӀун къинхетам бина? 50 ламаз тӀе а ца диллуш, пхи ламаз вайна тӀедилларца. Ойла ел аша, бусурба нах, тахана вайн 50 ламаз тӀедиллина хиллехьара, болх бан хан хир яцара вай, дӀадийша хан хир яцара вай, рицкъ лаха хан хир яцара вай, ша йолу хан дӀагӀур яра вай ламаз дан. Тахана оцу АллахӀ Далла къинхетам бина вай, пхи ламаз бен тӀе ца диллина вайна. Тахана вай къамел хир ду, бусурба нах, ламаз дитушчарна хир долу Ӏазабех лаьцна, ламаз дитушчарна хир долу таӀзарех лаьцна, ламаз бехказло йоцуш тӀетуьйзуш хир болу нахана хир йолу декъазаллех лаьцна. Яра тахана вай дийр долу къамел, хӀай бусурба нах, шайн ма-хуьллу шайна хууш ламаз ца деш саг валахь, шайна хууш ламаз тӀаьхьа тоьттуш саг валахь, йиша ялахь, ваша валахь, нана ялахь, да валахь, гергара стаг валахь, цунга и къамел дӀакхачадойла аша, хӀунда аьлча ламаз дитуш волу стаге болх чӀогӀа кхераме болх бу. Оцу АллахӀ Дала боху шен сийдолчу Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Оцу АллахӀ Дала боху: «وإن جهنم», баккъал жоьжахати ю-кх, «لموعدهم أجمعين», царна массарна а ваӀда а йина уьш гуллур болу меттиг. Муьлш гуллур болу меттиг ю жоьжахати? Иблис, иблиси тоба гуллур йолу меттиг ю и. Дала ваӀда а йина царна билгалъяьккхина меттиг ю и. «وإن جهنم لموعدهم أجمعين». Иблиси тоба мила ю? Дала хьарам диниг хьанал деш, Дала хьанал диниг хьарам деш, Дала тӀедиллина долу ферзаш кхочуш ца деш берш бу иблиси тоба. Оцул тӀаьхьа боху Дала: «لها سبعة أبواب», оцу жоьжахати ворхӀ неӀ ю хьуна боху. ХӀора неӀарах ша-ша билгалъяьккхина тоба чу гӀур ю хьуна ша йина йолу Ӏамале хьаьжжина. Оцу ворхӀ неӀан юкъера, цу жоьжахати, ворхӀ жоьжахати юкъера цхьа жоьжахати ю, Сакъар бохуш цӀе йолуш. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما سقر». Я Мухьаммад, хьуна а ца хаьа хьуна, Сакъар бохуш жоьжахати хӀун жоьжахати ю. «لا تبقي ولا تذر». Шен чу кхаьчна долу хӀума, чений кӀур бой, ягайой дӀайоккху цо. Цхьа хӀума ца дуьтуш дӀайоккхуш жоьжахати ю и. Делан салам хийла Делан элчано йийцина и жоьжахати. Муха жоьжахати ю аьлча, 500 шо стаг герга гӀуртича гуш жоьжахати хир ю и боху. Оцу жоьжахатин тӀехӀоттийна 19 малик ду боху. ХӀора маликийн ницкъ мел бу хьуна аьлча, шина белаш юккъехь йолу меттиг цхьана шарахь некъ балла шуьйра белаш йолуш малик ду боху хӀора малик. Цхьана малико куьг хьаькхина чу кхуссуш адам, цхьа оцу куьг хьаькхина чу кхуссуш адам, 70 000 адам чу кхуссур ду боху цу чу. Оцу АллахӀ Дала боху юха шен сий долчу Къуръан чохь, оцу тӀехӀиттина долу маликаш эр ду боху. Оцу жоьжахати чу ялийна тобига эр ду боху оцу маликаша: «ما سلككم في سقر؟» Стенна дахкина шу кхузе аьлла. Жоп лур ду боху циге дахкина долу адамо: «وما كنا من المصلين. وما نكن من المصلين», эр ду боху цу наха. Тхо дацара ламаз деш аьлла, эр ду боху. Ламаз ца дешчарна билгалъяьккхина жоьжахати ю боху и Дала. Ай, бусалба вежарий, сихдала дезара вай. Ламаз ца деш ваша валахь, ламаз ца деш йиша елахь, ламаз ца деш лулахо валахь, цуьнгара къамел дӀакхачаде, хаза меттица, кӀеда меттица, Делан дуьхьа дӀакхачадар яра къамел. ХӀунда аьлча уьш ларбалийта, вай шадерш о динул ислам тӀехь нисдалийта. Тахана 1400 шо дӀадаьлла динул ислам оха дуьнен чохь долуш. Тахана эхь ма ду вайн, минбарш дӀа а хӀоьттина, ламаз дуьйцуш ду вай, ламаз динул ислам корта ма бу. Э дийца дезаш ма дацара вай кхузехь. Делахь вай декъаза долар бахьана долуш, вай гена долар бахьана долуш дуьйцу вай э тахана. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь: «بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة». Бусалба стеган юкъехь, керста Ӏамал цо ярна юкъехь ду хьуна ламаз дитар. Ламаз дуьтуш волу стаг керста наха еш йолу Ӏамал еш ву хьуна боху. Юха боху Делан салам хийла Делан элчано: «العهد الذي بيننا وبينهم», керста наханий вайна юкъахь йолу ваӀда ю хьуна боху, «الصلاة», ламаз. Э ю хьуна э чӀагӀо, ламаз. «ومن تركها», э ламаз дитинарг, «فقد كفر», боху, керстал даьлла цуьнга. Керста наха еш йолу Ӏамал еш ву. Керста ву эр дац вай, делахь керста наха еш йолу Ӏамал еш ву э. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь. Дикка ойла елаш оцу хьадисана. «لا إيمان لمن لا أمانة له». Ийман дац хьуна боху шегахь тешам боцучуьнгахь. «ولا صلاة», ламаз дац хьуна, «لمن لا طهور له», шегахь цӀано йоцучуьнга. «ولا دين», дин дац хьуна шегахь, «لمن لا صلاة له», ламаз доцучуьнгахь. Дин доцуш стаг ву хьуна, боху Делан салам хийла Делан элчано. Цул тӀаьхьа боху Делан салам хийла Делан элчано: ламаз меттиг ю хьуна динехь, дегӀехь корте йолу меттиг санна, корта боцуш дегӀ муха хир дара? Цу кеппара ламаз доцуш дин, корта боцуш адам санна ду хьуна боху. Цул кхераме хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хийла Делан элчано боху ламаз ца деш волу стаг Товратехь, Инжилехь неӀалт кхайкхина ву боху. НеӀалт кхайкхина бохург хӀун ду, Делан къинхетамех генаваьлла ву и боху. Цунна совнах цо тӀедоьхна долу бедарро неӀалт кхайкхадо боху цунна, ахь тӀейоьхна йолу кочо, ахь тӀейоьхна йолу хечо, ахь тӀейоьхна йолу бедаро неӀалт кхайкхор ду хьуна ахь ламаз дитахь. Оцу бедаро олу боху, Делан неӀалт хуьлийла хьуна олу боху. Дала хьуна тӀе билгалъяьккхина хьан рицкъ ша дацалехь, хьоьх йодур ма яра ша олу боху бедаро. Цунна совнаха цо дууш долу дааро олу боху, Делан неӀалт хуьлийла хьуна. Делан рицкъех рицкъ дууш ву хьо, Дала тӀедиллина ферз бен кхочуш ца деш. Цунна совнах кхана догӀуш къематдийнахь ламаз ца деш волу стаг ФирӀавница, Къаруница гӀаттор ву боху маьхьшарехь. ХӀунда гӀаттор ву? Дуьнен чохь куралла еш ву и. Дала шен корта Далла сужуд дина охьабоуьйтуш вац и. Цул совнах кхераме дерг хӀун ду хьуна аьлча, кхана догӀуш къематдийнахь Делан салам хийла, Делан элчан шафаӀатех ваьлла хир ву и боху. Делан салам хийла, оцу Делан элчан шафаӀат вай сатуьйсуш долу шафаӀат хир дац цунна боху. Дала лардойла вай. Дала шен везар вай дегнаш чу лойла, ламаз вайна марздалийтуш, хаза деш вайна. Амин. ХӀинца вай дуьйцур ду Делан салам хийла Делан элчано дийцинарг. Ламаз, ши ламаз тӀетӀаозуш волу стагана хир долу Ӏазап, цунна хир йолу, цунна хир долу таӀзар дуьйцуш. Делан салам хийла Делан элчано боху: «لا تتركن الصلاة متعمدا». Бехказло йоцуш ламаз ма дитуьйла аша. «ومن تركها متعمدا», бехказло йоцуш ламаз дитинарг, «برئت منه ذمة الله», Делан зимматех цӀанвелла и боху. Делан зимматех цӀанвелла бохург хӀун ду хьуна аьлча, Делан Ӏуналла хир дац цунна тӀехь боху. Аьтто хир бац хьуна цунна, къинхетам хир бац хьуна, Дала цхьанне кепара ларвийр вац хьуна и бохург ду. ШайтӀан кара гӀур ву и боху. Юха боху Делан салам хийла Делан элчано: «من جمع بين الصلاتين بغير عذر». Бехказло йоцуш ши ламаз тӀетӀаоьзна. Ши ламаз тӀетӀаоьзна бохург хӀун ду, делкъа ламаз хенна тӀаьхьа а оьзна, малхбуза ламаз хан герга доцучхьанахь цо и дича боху. «فقد أتى بابا من أبواب الكبائر», даккхий къиношех неӀ хьайиллина цо боху. Цул тӀаьхьа цуьнан хир йолу Ӏамал даккхий къинош ду хьуна боху. Дала марздойла вайна ламаз. Делан салам хийла Делан элчанга хаьттира боху, Ӏуьйра ламаз ца деш вижина Ӏаш волу стагех лаьцна. Делан салам хийла Делан элчано элира боху: «ذاك رجل بال الشيطان في أذنه». И стаг ву хьуна, элира боху Делан элчано, шен лерга чу шайтӀано хьатӀа тоьхна. Ма бехал ю и. Тахана лууш ваций хьо и болх хилийта, хьалагӀатта Ӏуьйра ламазе. ВаллахӀи, тахана вайна ма хаьа, хӀора ламазен вайна ахча луш хилча, цхьа 10 туьма луш хилча, дас воӀиг Ӏама ца деш дуьтур ма дацара и ламаз. Дас воӀиг дайта ца дайтуш дуьтур ма дацара и ламаз. Тахана хӀун ю а ца хууш, капекаш тӀехула кехаташ кечдан уьду вай. Хьаэца гӀерташ уьду вай. Дуьне рицкъанаш гулдеш уьду вай. Тахана оццул йолуш йолу ял хӀунда юьтуш ю вай? Тахана яра дуьне бӀаьрг тоьхча дӀадер ма ду вай, яра дӀадер дацалехьама, яра дуьне лохур дара вай. Вай муъмин ду боху вай, ахиратах теша боху вай, къематдийнах теша боху вай, ялсаманех теша боху вай, жоьжахатех теша боху вай. Тешаш хилча, Дала тӀедиллина долу уггар коьрте долу фарз кхочушдан ца деза вай. ВаллахӀи, Ӏуьйра ламазе хьалагӀеттича, хьайна цхьа 10 туьма ахча дуй хиъча, вайх цхьаммо а дуьтур ма дацара. Делан салам хийла Делан элча, Исраъ вал МиӀраж долчу дийнахь, Жабраил маликица стигланашка волавала воьдучхьанахь, Делан салам хийла Делан элчан шен умматех цхьа нах гира боху, кортеш лаьтта охьа а дихкина, даккхий тӀулгаш кортеш тӀе а детташ, и кортеш охьуш дара боху церан. Делан салам хийла Делан элчано элира боху: «Я Жабраил, муьлш бу уьш, хӀун дина техьа цара?» аьлла. Жабраил малайко элира боху: «Я РасулуллахӀ, хьан умматера нах бу уьш, ламаз ца деш хилларш. Тахана хьан корта бохош хилча, дитур дарий цхьаммо а ламаз? Дитур дацара. Вайна хилларг хӀун ду хьуна аьлча, вай теша ма-деззара оцу къамелах тешаш дац вай». Делан салам хийла Делан элчано боху: малхбуза ламаз дитина волу стага цу хьалха мел йина йолу Ӏамал яйина цо боху. Ойла е ахь, 40 шаре хьайн хьала а ваьлча, хьайн малхбуза ламаз дитича, хьайн мел йина йолу Ӏамал яйина ахь боху. Юха боху Делан салам хуьлда Делан элчано: «من حافظ على هذه الصلوات الخمس», оцу пхи ламаз лардина волу стаг, «كانت له», цунна хир ду хьуна боху, «نورا», нур хир ду хьуна цунна боху, «وبرهانا», тешал хир ду хьуна цунна боху, «ونجاة», жоьжахатин цӀарах хьалхавалар хир ду хьуна цунна боху. «ومن لم يحافظ عليهن», яра пхи ламаз лар ца деш волу стаг, «لم تكن له», цунна хир дац хьуна нур, тоьшалла а, жоьжахатин цӀарах кӀелхьарвалар. «وحشر يوم القيامة», къематдийнахь гӀоттур ву хьуна боху, «مع فرعون وهامان وأبي بن خلف». ФирӀавница а, ХӀаманица а, Убай бин Халаф бохучу Делан мостагӀчуьнца цхьаьна гӀоттур ву хьуна боху, кхана долуш къематдийнахь. Нур хир дац боху хьуна, тешалла хир дац хьуна боху, жоьжахати кӀелхьарвалар хир дац хьуна боху. Дела реза хуьлда Ибн Ӏаббас. Шен хан-зама текхча, бӀаьрса лагӀделира боху Ибн Ӏаббасе, бӀаьрса дайра боху цуьнан. БӀаьрса дайна лоруш баьхкина, лоруш элира боху Ибн Ӏаббасе: «ХӀей, Ибн Ӏаббас, оха дарба дийр дара хьуна, бӀаьрса юхадогӀур дара хьан. Оха бохург ахь дойахь. Делахь и дарба деш замангахь ламаз дита дезар ду ахь», элира боху. Ибн Ӏаббаса элира боху: «Ца оьшу шена и бӀаьрса». Тахана ойла еш, бӀаьрсана ца хаьа суна. Дуьне долуш долу, сом бахьана долуш, болх бахьана долуш, шайн хенахь ламазаш ца деш, ламазаш дуьту вай. БӀаьрса ца оьшу шена аьлла Ибн Ӏаббаса. Ца оьшу шена и бӀаьрса. ХӀунда аьлча Делан салам хуьлда Делан элчано олуш хезира шена: дуьне чохь ламаз дина волу стаг кхана догӀуш къематдийнахь гӀоттур ву, Делан оьгӀаз вахана шена аьлла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. Дала и ламаз дан а, и ламаз лело а ийман лойла вайна. И ламаз марздеш ша везар а лойла вайна.